Hola Ángeles, yo soy Tatiana Gómez y hoy les traigo el cuento de Los Fugitivos de Alejo Carpentier. Los Fugitivos. El rastro moría al pie de un árbol. Cierto era que había un fuerte olor a negro en el aire, cada vez que la brisa levantaba las moscas que trabajaban en oquedades de frutas podridas. Pero el perro, nunca lo habían llamado sino perro, estaba cansado. Se revolcó entre las hierbas para desrizarse el lomo y aflojar los músculos. Muy lejos, los gritos de los de la cuadrilla se perdían en el atardecer. Seguía oliendo a negro. Tal vez el cimarrón estaba escondido arriba, en alguna parte, ahorcada sobre una rama, escuchando sus ojos. Sin embargo, Perro no pensaba ya en la batida. Había otro olor ahí, en la tierra vestida de bejuqueras que un próximo roce borraría tal vez para siempre. Olor a hembra. Olor que Perro se prendía del lomo, retorciéndose patas arriba, riñendo por el colmillo, para llevarlo encima y poder alargar una lengua demasiado corta hacia el hueco que separaba sus omoplatos. Las sombras se hacían más húmedas. Perro se volteó, cayendo sobre sus patas. Las campanas del ingenio, volando despacio, le enderezaron las orejas. En el valle, la neblina y el humo eran una misma inmovilidad azulosa sobre la que flotaban, cada vez más silueteadas. Una chimenea de ladrillos, un techo de grandes aleros, la torre de la iglesia y luces que parecían encenderse en el fondo de un lago, pero hacia allá olía a hembra. A veces lo envolvía aún el olor a negro, pero el olor de su propio celo, llamado por el olor de otro celo, se imponía a todos los demás. Las patas traseras de Perro se espigaron, haciéndole alargar el cuello. Su vientre se hundía al pie del costillar, en el ritmo de un jadear corto y ansioso. Las frutas, demasiado llenas de sol, caían aquí y allá con un ruido mojado, esparciendo a ras del suelo efluvios de pulpas frías. Perro echó a correr hacia el monte con la cola gacha como perseguido por la talla del mayoral, contrariando su propio sentido de la orientación. Perro olía a hembra, su hocico seguía una estela sinuosa que a veces volvía sobre sí misma, abandonaba el sendero, se intensificaban las espinas de un aromo, se perdían las hojas demasiado agriadas por la fermentación y renacía, con inesperanzada fuerza, sobre un poco de tierra recién barrida por una cola. De pronto, Perro se desvió de la pista invisible, del hilo que se torcía y destorcía, para arrojarse sobre un hurón. Con dos sacudidas que sonaron a castañuela en un guante, le quebró la columna vertebral, arrojándolo contra un tronco. Perro se detuvo de súbito, dejando una pata en suspenso. Unos ladridos muy lejanos descendían de la montaña. No eran los de la jauría del ingenio. El acento era distinto, mucho más áspero y desgarrado, salido del fondo del gaznate, enronquecido por fauces potentes. En alguna parte se libraba una batalla de machos que no llevaban, como Perro, un collar de cobre con una placa numerada. Ante esas voces desconocidas, mucho más alobonadas que todo lo que hasta entonces había oído, Perro tuvo miedo. Echó a correr en sentido inverso hasta que las plantas se pintaron de luna. Ya no olía a hembra, olía a negro. Y ahí estaba el negro, en efecto, con su calzón rayado, boca abajo, dormido. Pero estuvo por arrojarse sobre él siguiendo una consigna lanzada de madrugada, en medio de un gran revuelo de látigos, allá donde había calderos y literas de paja. Pero arriba, no se sabía dónde, proseguía la pelea de machos. Al lado del cimarrón quedaban huesos de costilla roídas. Perro se acercó lentamente con las orejas desconfiadas, decidido a arrebatar a las hormigas algún sabor a carne. Además, aquellos otros perros de un ladrar tan feroz lo asustaban. Más valía permanecer por ahora al lado del hombre y escuchar. El viento del sur, sin embargo, acabó por llevarse la amenaza. Perro dio 3 vueltas sobre sí mismo y se ovilló rendido. Sus patas corrieron un sueño malo. Al alba, Cimarrón le echó un brazo por encima, con gesto de quien ha dormido mucho con mujeres. Pedro se arrimó a su pecho, buscando calor. Ambos seguían en plena fuga, con los nervios estremecidos por una misma pesadilla. Una araña, que había descendido para ver mejor, recogió el hilo y se perdió en la copa del almendro, cuyas hojas comenzaban a salir de la noche.
Por hábito, Cimarrón y Perro se despertaron cuando sonó la campana del ingenio. La revelación que habían dormido juntos cuerpo con cuerpo los enderezó de un salto. Después de adosarse a dos troncos se miraron largamente. Perro ofreciéndose a tomar dueño, el negro ansioso de recuperar alguna amistad. El valle se desperezaba. A la apremiante espadaña, destinada a los esclavos, respondía ahora más lento el bordón armoriado de la capilla, cuyo verdín se mecía de sombra a sol sobre un fondo de mugidos y relinchos, como indulgente aviso a los que dormían en altos lechos de caoba. Los gallos rondaban a las gallinas para cubrirlas temprano, en espera de que el meñique de la mayorala se cerciorase de la presencia de huevos aún sin poner. Un pavo real hacía la rueda sobre la casa vivienda, encendiéndose con un grito en cada vuelta y revuelta. Los caballos del trapiche iniciaban su largo viaje en redondo. Los esclavos oraban frente a cazuelas llenas de pan con guarapo. Cimarrón se abrió la bragueta, dejando un reguero de espuma entre las raíces de una ceiba. Perro alzó la pata sobre un guayabo tierno. Ya asomaban machetazos en los cortes de caña. Los dogos de la jauría cazadora de negros sacudían sus cadenas, impacientes por ser sacados al batey. ¿Te vas conmigo?, preguntó Cimarrón, pero lo siguió dócilmente. Allá abajo había demasiados latigazos, demasiadas cadenas para quienes regresaban arrepentidos. Ya no olía hembra, pero tampoco olía negro. Ahora, Perro estaba mucho más atento al olor a blanco, olor a peligro, porque el mayoral olía a blanco, a pesar del almidón planchado de sus guayaberas y el betún acre de sus polainas de piel de cerdo, era el mismo olor de las señoritas de la casa, a pesar del perfume que despedían sus encajes. El olor del cura, a pesar del tufo de cera derretida del incienso, que hacía tan desagradable la sombra, tan fresca sin embargo de la capilla, el mismo que llevaba al organista encima, a pesar de que los fuelles del armonio le hubiesen echado encima tantos y tantos soplos de fieltro apolillado. Habría que huir ahora del olor a blanco. Perro había cambiado de bando. 2. En los primeros días, Perro y Cimarrón echaron de menos la seguridad del condumio. Perro recordaba los huesos, vaciados por cubos en el batey al caer la tarde. Cimarrón añoraba el congri, traído en cubos a los barracones, después del toque de oración o cuando se guardaban los tambores del domingo. Por ello, después de dormir demasiado en las mañanas sin campanas ni patadas, se habituaron a ponerse de la casa desde el alba. Perro olfateaba una jutia oculta entre las hojas de un cedro. Cimarrón la tumbaba a pedradas. El día que se daba con el rastro de un cochino jíbaro había para horas y horas, hasta que la bestia, desgarradas las orejas, aturdida por tantos ladridos, pero acometiendo aún, era acorralada al pie de una peña y derribada a garrotazos poco a poco. Perro y Cimarrón olvidaron los tiempos en que habían comido con regularidad. Se devoraba lo que se agarraba, de una vez engullendo lo más posible, a sabiendas de que mañana podría llover y que el agua de arriba correría entre las piedras para alfombrar mejor el fondo del valle. Por suerte, Perro sabía comer frutas. Cuando Cimarrón daba con un árbol de mango o de mamey, Perro también se pintaba el hocico de amarillo o de rojo. Además, como siempre había sido huevero, se desquitaba con algún nido de codorniz de la incomprensible afición del amo por los langostinos que dormían a contracorriente a la salida del río subterráneo que se alumbraba de una boca de caracoles petrificados. Vivían en una caverna bien oculta por una cortina de lechos arborescentes. Las estalactitas lloraban isocronamente, llenando las sombras frías de un ruido de relojes. Un día, Perro comenzó a escarbar al pie de una de las paredes. Pronto sus dientes sacaron un fémur y unas costillas tan antiguas que ya no tenía sabor, rompiéndose sobre la lengua con desabrimiento de polvo amasada. Luego llevó a Cimarrón, que se tallaba un cinto de piel de majá, un cráneo humano.
A pesar de que quedasen en el hoyo unos restos de alfarería y unos rascadores de piedra que hubieran podido aprovecharse, Cimarrón, aterrorizado por la presencia de muertos en su casa, abandonó la caverna esa misma tarde, mascullando oraciones, sin pensar en la lluvia. Ambos durmieron entre raíces sin semillas, envueltos en un mismo olor a perro mojado. Al amanecer buscaron una cueva de techo más bajo donde el hombre tuvo que entrar en 4 patas. Allí al menos no había huesos de aquellos que para nada servían, y solo podían traer ñeques y apariciones de cosas malas. Al no haber sabido de batidas en mucho tiempo, ambos empezaron a aventurarse hacia el camino. A veces pasaba un carretero conocido, una beata vestida con el hábito de nazareno o un punteador de guitarra, de esos que conocen el patrón en cada pueblo, a quienes contemplaban de lejos en silencio. Era indudable que Cimarrón esperaba algo. Solía permanecer varias horas de bruces entre las hierbas de Guinea, mirando ese camino poco transitado que un ranatoro podía medir de un gran salto. Perros se distraían en esas esperas dispersando enjambres de mariposas blancas o intentando a brincos la imposible caza de un zunzún vestido de lentejuelas. Un día que Cimarrón esperaba así algo que no llegaba, un cascabeleo de cascos lo levantó sobre las muñecas. Una volanta venía a todo trote, tirada por la jaca torda del ingenio. De pie a las varas, el calecero Gregorio hacía estallar el cuero mientras el párroco se agitaba la campanilla del viático a sus espaldas. Hacía tanto tiempo que Perro no se divertía en correr más pronto que los caballos, que se olvidó el punto de la discreción a que estaba obligado. Bajó la cuesta a 4 patas, espigado, azul bajo el sol, alcanzó el coche y se dio adelante, pasando y volviendo a pasar, enseñando los dientes al calecero y al sacerdote. La jaca se abrió a galopear por lo alto, sacudiendo las anteorejas y tirando del bocado. De pronto quebró una vara, arrancando el tiro. Luego de aspaventarse como peleles, el párroco y el calecero se fueron de cabeza contra el puentecillo de piedra. El polvo se tiñó de sangre. Cimarrón llegó corriendo. Blandía un bejuco para azotar a Perro, que ya se arrastraba pidiendo perdón, pero el negro detuvo el gesto, sorprendido por la idea de que no todo era tan malo en aquel percance. Se apoderó de la estola y de las ropas del cura, de la chaqueta y de las altas botas del calecero. En bolsillos y bolsillos había casi 5 duros, además la campanilla de plata. Los ladrones regresaron al monte. Aquella noche, arropado en la sotana, Cimarrón se dio a soñar con placeres olvidados. Recordó los quinques, llenos de insectos muertos, que tan tarde ardían en las últimas casas del pueblo. Allí donde por 2 veces le habían dejado pedir el aguinaldo de Reyes y gastárselo como mejor le parecía. El negro, desde luego, había optado por las mujeres. 4. La primavera los agarró a los dos, al amanecer. Perro se despertó con una tirantez insoportable entre las traseras y una mala expresión en los ojos. Jadeaban sin tener calor, alargando entre los colmillos una lengua que tenía filosas blanduras de lápiz. Cimarrón hablaba solo, ambos estaban de pésimo genio. Sin pensar en la casa, fueron temprano hacia el camino. Perro corría desorientadamente, buscando en vano un olor rastreable. Mataba insectos que siempre lo habían asqueado, por el placer de destruir. Desgranaba espigas entre sus dientes, arrancaba arbustos tiernos. Acabó de exasperarse cuando un sapo le escupió los ojos. Cimarrón esperaba como nunca había esperado. Pero aquel día nadie pasó por el camino. Al caer la noche, cuando los primeros murciélagos volaron como pedradas sobre el campo, Cimarrón echó a andar lentamente hacia el caserío del ingenio. Perro lo siguió desafiando la misma tralla y las mismas cadenas. Se fueron acercándose a barrocones por el cauce de la cañada. Ya se percibía un olor, antaño familiar, de leña quemada, de lejía, de melaza, de limadoras de cascos de caballo. Debían estarse haciendo las pastas de guayaba, ya que una incertidumbre dulzor de mermeladas era esparcido por el terreno. Perro y Cimarrón seguían acercándose lado a lado, la cabeza del hombre a la altura de la cabeza del perro. De pronto, una negra de la dotación atravesó el sendero de la herrería. Cimarrón se arrojó sobre ella, derribándola entre las albahacas. Una ancha mano ahogó los gritos, pero avanzó, ya solo hasta el lindro del batey. La perra inglesa, adquirida por don Marcial en una exposición de París, estaba allí.
Hubo un intento de fuga, pero le cortó el camino, erizada de la cola a la cabeza. Su olor a macho era tan envolvente que la iglesia olvidó que la habían bañado horas antes con jabón de castillo. Cuando Perro regresó a la caverna, clareaba. Cimarrón dormía arrebozado en la sotana del párroco. Allá abajo, en el río, 2 manatíes retozaban entre los juncos, enturbiando la corriente con sus saltos que abrían nubes de espuma sobre los limos. 5. Cimarrón se hacía cada vez más imprudente. Rondaba ahora en torno a los caseríos, acechando a cualquier hora una lavandera solitaria o una santera que buscaba culantrillo, retama o pitaya, algún despojo. También desde la noche en que había tenido la audacia de beberse los duros del capellán en un parador del camino, se hacía ávido de monedas. Más de una vez en los atajos se había llevado el cinturón de un guajiro, luego de derribarlo de su caballo y de acallarlo con una estaca. Perro lo acompañaba en esas correrías, ayudando en lo posible. Sin embargo, se comía peor antes y más que nunca. Era necesario desquitarse con huevos de codorniz, de gallinuela o de garza. Además, Cimarrón vivía en un continuo sobresalto. Al menor ladrido de Perro, echaba mano al machete robado y se trepaba a un árbol. Pasaba la crisis de primavera. Perro se mostraba cada vez más reacio a acercarse a los pueblos. Había demasiados niños que tiraban piedras, gente siempre dispuesta a dar patadas y a oler su proximidad. Todos los perros de los patios lanzaban gritos de guerra. Además, Cimarrón volvía esas noches con el paso inseguro y su boca despedía un olor que Perro detestaba tanto como el del tabaco. Por ello, cuando el amo entraba en una casa mal alumbrada, Perro lo esperaba con una distancia prudente. Así se fue viviendo hasta la noche en que Cimarrón se encerró demasiado tiempo en el cuarto de una mondonguera. Pronto, la choza fue rodeada de hombres cautelosos que llevaban mochas en claro. Al poco rato, Cimarrón fue sacado a la calle desnudo, dando tremendos alaridos. Perro, que acababa de oler al mayoral del ingenio, echó a correr al monte, por la vereda de los cañaverales. Al día siguiente vio pasar a Cimarrón por el camino. Estaba cubierto de heridas curadas con sal. Tenía hierros en el cuello y en los tobillos, y lo conducían 4 números de la Benemerita de San Fernando, que le daban un baquetazo a cada 2 pasos, tratándole de ladrón, de borracho y de malnacido. 6. Sentado sobre una cornisa rocosa que dominaba el valle, Perro aullaba a la luna. Una honda tristeza se apoderaba de él a veces, cuando aquel gran sol frío alcanzaba su total redondez, poniendo tan desvaídos reflejos sobre las plantas. Se habían terminado para él las hogueras que solían iluminar la caverna en las noches de lluvia. Ya no conocería el calor del hombre en el invierno que se aproximaba, ni habría ya quien le quitara el collar de púas de cobre, que tanto le molestaba para dormir a pesar de que se hubiera heredado la sotana del párroco. Cazando sin cesar, se había hecho más tolerante, en cambio con los seres que no servían para ser comidos. Dejaba escapar el majá entre las piedras calientes, sin ladrar siquiera desde que Cimarrón no estaba ahí para azuzarlo, con la esperanza de hacerse un cinturón o de recoger manteca para untos. Además, el olor de las serpientes lo asqueaba. Cuando había agarrado alguna por la cola, era en virtud de esas obligaciones a que todo ser depende de alguien, se ve constreñido. Tampoco, salvo en los casos de hambre extrema, podría atreverse ya con el cochino jíbaro. Se contentaba ahora con aves de agua, hurones, ratas y una que otra gallina escapada de los corrales aldeanos. Sin embargo, el ingenio estaba olvidado. Su campana había perdido todo sentido. Perro buscaba ahora el amparo de mogotes casi inaccesibles al hombre, viviendo en un mundo de dragos que el viento mecía con ruido de albarda nueva, de orquídeas, de bejucos lombriz, donde se arrastraban lagartos verdes, de orejeras blancas, de esos que tan mal saben y por lo mismo permanecen donde están. Había enflaquecido. Sobre sus costillares marcados en hueco, la lana apresaba guisazos que ya no tenían espinas. Con los aguinaldos volvió la primavera. Una tarde en que lo desvelaba un extraño desasosiego, Perro dio nuevamente con aquel misterioso olor a hembra, tan fuerte, tan penetrante, que había sido la causa primera de su fuga al monte. También ahora caían ladridos de la montaña. Esta vez Perro agarró el rastro en firme, recobrándolo luego
de pasar un arroyo a nado. Ya no tenía miedo. Toda la noche siguió la huella, con la nariz pegada al suelo, largando baba por el canto de la lengua. Al amanecer, el olor llenaba por toda una quebrada. El rastreador estaba frente a una jauría de perros jíbaros. Varios machos con perfil de lobos se apretaban ahí, relucientes los ojos, tensos sobre sus patas, listos para atacar. Detrás de ellos se cerraba el olor a hembra. Perro dio un gran salto. Los jíbaros se le echaron encima. Los cuerpos se encajaron unos en otros en un confuso remolino de ladridos, pero pronto se oyeron los aullidos abiertos por las púas del collar. Las bocas se llenaban de sangre, había orejas desgarradas. Cuando Perro saltó al más viejo, a la garganta desgajada, los demás retrocedieron, gruñendo con rabia inútil. Perro corrió entonces al centro del palenque para librar la última batalla a la perra gris, de pelo duro, que lo esperaba con los colmillos fuera. El rastro moría a la sombra de su vientre. Vivo aún, arrancándole tiras de pelo pardo y bebiendo una sangre fresca a pesar de su tibieza, en las arterias del cuello, en las raíces de una oreja arrancada, muchos de los jíbaros habían perdido un ojo, sacado por un asta, y otros estaban cubiertos por cicatrices, mataduras y peladas rojas. En los días de celo los perros combatían entre sí, mientras las hembras esperaban echadas con sorprendente indiferencia. El resultado de la lucha, la campana del ingenio, cuyo diapasón era traído a veces por la brisa, no despertaba en Perro el menor recuerdo. Un día, los jíbaros agarraron un rastro habitual en aquellas selvas de bejugos, de espigas, de plantas malvadas que envenenaban al herir, olían a negro. Cautelosamente los perros avanzaron por el desfiladero de los caracoles, donde se alzaba una vieja piedra con cara de muerto. Los hombres suelen dejar huesos y desperdicios por donde pasan, pero es mejor cuidarse de ellos porque son los animales más peligrosos por ese andar sobre las patas traseras que les permite alargar sus gestos con palos y objetos. La jauría había dejado de ladrar. De pronto el hombre apareció, olía a negro, unas cadenas rotas que le colgaban de las muñecas ritmaban su paso. Otros eslabones más gruesos sonaban bajo los flecos del pantalón rayado, pero reconoció a Cimarrón. ¡Perro!, alborozó el negro. ¡Perro! Perro se le acercó lentamente, le olió los pies aunque sin dejarse tocar. Daba vueltas en torno a él moviendo la cola. Cuando era llamado huía, y cuando no era llamado parecía buscar aquel sonido de voz humana que había entendido un poco en otros tiempos, pero que ahora le sonaba tan raro, tan peligrosamente evocador de obediencias. Al fin Cimarrón dio un paso, adelantado con una mano blanda hacia su cabeza. Perro lanzó un extraño grito, mezcla de ladrido sordo y de aullido, y saltó al cuello del negro. Había recordado de súbito una vieja consigna dada por el mayoral del ingenio, el día que un esclavo huía al monte. 8. Como no olía hembra y los tiempos eran apacibles, los jíbaros durmieron el hartazgo durante 2 días. Arriba, las auras pasaban sobre las ramas, esperando que la jauría se marchara sin concluir el trabajo. Perro y la perra gris se divertían como nunca, jugando con la camisa listada listada de Cimarrón. Cada uno helaba por su lado para probar solidez de los colmillos. Cuando se desprendía una costura, ambos rodaban por el polvo. Y volvían a empezar, con el harapo cada vez más menguado, mirándose a los ojos, las narices casi juntas. Al fin se dio la orden de partida. Los ladrillos se perdieron en lo alto de las crestas arboladas. Durante muchos años, los monteros evitaron de noche aquel atajo, dañado por huesos y cadenas. Hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden suscribirse y darle un me gusta. Bye.